ex latere Adae sumpsit carnem. Quid est caro? Haec est caro. Caro est. Caro est corpus nostrum. Caro. Ex carne Adae sumpsit carnem. Et formavit ex carne mulierem. Formavit Evam ex carne, ex latere Adae formavit mulierem. Formavit carnem in mulierem, et duxit eam ad Adam. Et Adam vidit. Oh, est os, est caro ex carne mea. Mulier. Est caro ex carne mea. Ea est caro ex carne mea. Ea est os. Meministis quid sit os? Hoc est os. Ea est os ex ossibus meis. Id est, ea est similis mihi. Ea, mulier, est similis mihi. Ergo iam Adam erat simul cum Eva in horto, laetus erat. Et Eva laeta erat. Deus multas bestias fecit. Multas bestias terrae fecit. Multas aves fecit. Sed una bestia erat multum callida. Quid est callida? Prudens et non bona. Callida. Callida erat una bestia. Et haec bestia erat serpens. Erat serpens. Et serpens erat in horto et rogavit mulierem. Haec est mulier. Et rogavit mulierem. Deus dixit sit Adae et tibi, ne essetis fructum de omni arbore in horto? Ergo Deus dixit Adae et tibi, ne essetis fructum de omni arbore? De omni arbore? Dixit noli esse de omni arbore in horto. Et mulier respondit ei: Edimus fructum de omnibus arboribus in horto. Ego edo et Adam edit fructum de omnibus arboribus in horto. Dixit Adae et mihi, ne essemus fructum de una arbore in medio horto. Dixit mihi et Adae, dixit nobis, ne essemus de una arbore, de illa arbore in medio horto. Dixit Deus, nolite esse fructum de arbore quae est in medio horti, de illa arbore. Dixit, nolite tangere fructum. De illa arbore. Adam, si tu es de illa arbore, Eva, si tu es de illa arbore, morieris. Hoc dixit. Dixit autem serpens ad mulierem: Non, tu non morieris, Adam non morierit. Non moriemi. Si tu es, non moriemini. Id est, tu non morieris et tu non morieris. Vos non moriemini. Si tu es fructum de illa arbore, tu eris similis Deo. Tu eris similis Deo. Si tu es fructum de illa arbore, eris similis Deo. Et si Adam est de illa arbore, erit similis Deo. Vos eritis similes Deo, si estis de illa arbore. Et oculi vestri non erunt clausi, erunt aperti. Oculi clausi, oculi aperti. Oculi tui erunt aperti, non erunt clausi. Itaque mulier vidit arborem, arborem illam, arborem scientiae boni et mali. Vidit arborem. Et vidit arborem esse bonum. Vidit arborem esse bonum, et vidit arborem esse pulchrum. Omnes arbores in horto erant pulchra. Vidit illam arborem esse bonum et esse pulchrum. Et mulier voluit esse de illa arbore. Voluit similis esse Deo. Mulier voluit similis Deo esse. Voluit scire de bono et malo. Itaque tulit fructum de illa arbore et edit fructum. Tulit et edit. Tulit fructum et edit fructum de illa arbore. Et etiam dedit fructum viro suo. Dedit fructum Adae. Et mulier edit fructum, et vir edit fructum cum ea. Deinde, mementote, deinde, tum, deinde oculi Adae et oculi Evae erant aperti. Sciverunt Eva scivit de bono et malo, et Adam scivit de bono et malo. Et viderunt se, viderunt se, et viderunt se nudos esse. Nudus. Non habuerunt vestem. Habuerunt nullam vestem. Viderunt se nudos esse, viderunt se habere nullam vestem. Itaque erubescebant. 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 Erubescere est fieri rubros hic in gennis. Habere gennas rubras. Et ergo Anglice dicimus qui, they were blushing, they were embarrassed. Erubescebant. se nudos esse. Et fecerunt vestem. Fecerunt vestem. Adam fecit vestem sibi. Quid est vestis? Vestis, haec est vestis. Adam fecit vestem sibi. For himself. Eva fecit vestem sibi. Fecerunt vestem sibi. Quia nudi erant. Et non voluerunt videre Deum. Non voluerunt videre Deum. Non voluerunt videre Deum, et non voluerunt Deum se videre. Non voluerunt Deum se videre. Quia erubescebant et timuerunt, quia nudi erant. Et hic est finis fabulae.